saklandı? Burada değil. Burada da değil. Haha, seni buldum. Şimdi sen saklan. 1, 2. Burada beni bulamaz. Wow! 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 Ha? Bu da ne? Dikkat et! Aa! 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 Alf, buraya gel. Eyvah, her şeyi yıkıp kırıyor. Hey sen, buraya gel. Aa, oo, ay. Aa, Leo, bir şeyler yapmalıyız. Bir fikrim var. Bitroid'e dönüşelim. Sen dikkatini dağıt. Hemen dönerim. Hop. Oo. Ah. Buradayım. Leo! Leo! İşte oldu. Gel bakalım. Arkadaşlar, sanırım onun karnı aç. Aç mı? Tabii ya. Hey, buraya gel. Ye bakalım, ye. Gel, bunu da al. İşe yaradı. Teşekkür ederiz. Rayları tamir etmenize yardım edeceğiz. Arkadaşlar, yardımınız için teşekkür ederiz. Tamamdır, gidebilirsin. Sağ ol Matter. Selam Matter. Yarış öncesi bizi kontrol eder misin? Tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Evet, önce mazotunu doldurmalıyız. Doldurmaya kutu lazım. Vay! Harika! Tamamdır. Raka, süspansiyon sisteminde bir sorun var. Gıdıklanıyorum. Hemen dönerim. Onu yere indir. Teşekkür ederim. Eyvah eyvah. Neden gidemiyorum? Bize neler oldu böyle? Arkadaşlar, ne oldu? Hiçbir fikrim yok. Yine mi geldiniz? Matter, bize bir şeyler oldu. Gidemiyoruz. Çok garip. Neyin yanlış gittiğini anlayamadım. Bunu kim değiştirdi? Harika. Tankındaki mazot değilmiş. Yuhu! İşte oldu. Bu da neydi?
Arkadaşlar, size kimin sabotaj yaptığını biliyorum. Gelin. Burada saklanayım. Çık oradan. Bunu unutun. Ha ha ha. Peki o zaman. Hey, kapıyı açın. Beni buradan çıkarın. Daha fazla video izlemek ister misin? O zaman birini seç. Buna ne dersin? Ya da buna? Bu nasıl? Ya da bu? Hadi videolar kaybolmadan birini seç.